Һаумыһығыҙ, әссәләму ғәләйкүм, Аманат журналы яратып уҡыусы үҫмер дуҫтарым. Хәйерле көн, йәш ҡурайсылар. Мин Нужавиров Дим Рәфҡәт улы булам, ҡурай уҡытыусыһы. Әлеге беҙҙең бөгөнгө видео яҙмаға килгәндә, мин һеҙҙе менән хәҙер 1-2 минутта үлән ҡурайын эшләп һыҙғыртырға өйрәнәбеҙ һеҙҙе менән. Башланыҡ. Эй ҡурай, әү егет, ҡайҙа үҫтең урманда, кем ҡырҡты бер егет, ни эшләргә, уйнарға. Былай беҙҙең ҡурайыбыҙ оҙонораҡ була, беҙ һеҙҙе менән әҙерәк ҡыҫҡараҡ ду ҡурайын эшләйбеҙ. Оҙонлоғо беҙҙең 60 сантиметр буласаҡ. 60 сантиметр үлсәп алып, төбөнән ҡырҡабыҙ. Төбө ҡырҡылды. Хәҙер аҫҡы яғынан 4 бармаҡ үлсәп, шунда беренсе уйынды уябыҙ. Бысаҡман булғанда бәйерәк булығыҙ, эргәгеҙҙә ағайығыҙ йәки апайығыҙ булһын, ярҙам итергә һеҙгә. Бына беҙҙең беренсе уйын булды. Бында 3 бармаҡ үлсәбеҙ. 3 бармаҡты үлсәп, икенсе уйынды уябыҙ. Беҙҙең ҡурайыбыҙҙа мына 2 уйын булды. Тағын 3 бармаҡ үлсәп, 3-нсө уйын. Беҙҙең урынын үлсәп, 3-нсө уйынды ҡырҡабыҙ. 3 уйын булды. Тағын 3 бармаҡ үлсәйбеҙ 4-нсө уйынға. Уйын беҙҙең шунда буласаҡ. Уйын булды. 5-нче уйынға тағын 3 бармаҡ үлсәйбеҙ, тик 5-нче уйыныбыҙ беҙҙең төп яҡтан була. Алғы яҡта 4 һәм 5-нчеһе. 5-нче уйын. 1976 йылда Вәкил ағай Шуғайыпов ағас ҡурайынан ҡурай эшләргә таба һәм шундай методика менән әлеге ваҡытта ла ҡулланып, хәҙерге көндә ағас ҡурай менән эшләйҙәр. Бына беҙҙең үлән ҡурайы килеп сыҡты. Был беҙҙең ҡурай до ҡурайы булды. Мәшләп до, сөнки бөтәһен дә япһаҡ, беҙҙең до нотаһы килеп сығасаҡ. Берәүенә саҡыры, икенсеһе ми, фа, соль һәм бөтәһе лә асыҡ булғанда лә. Әйҙәгеҙ, уйнап ҡарайыҡ. Шулай итеп һеҙ менән беҙ 1-2 минутта үлән ҡурай эшләнек. Һеҙгә ижади уңыштар теләйем. Яҙығыҙ, шылтыратығыҙ, һорауҙарығыҙға яуаптарымды ҡайтарыуыма шат булырмын.